Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле Дмитрий Верьялов пирӗн студире паян хӑнара Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи композиторсен 30-мӗш фестивальне йӗркелекенӗ тата Чӑваш Республикин композиторсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Николай Нилович Казаков. Николай Нилович, ырӑ кун пултӑр, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун, сывлӑх сунатӑп. Николай Нилович, каласа парӑр-ха тархасшӑн ҫак фестиваль пирки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тата Урал тӑрӑхӗнчи композиторсен фестивалӗ пирки. Хӑш регионсенчен ҫак фестивале композиторсем килеҫҫӗ, хутшӑнаҫҫӗ? Но ку 30-мӗш фестиваль, юбилейлӗ фестиваль тетпӗр. Унта ултӑ республикӑран килеҫҫӗ. Тутарсем, пушкӑртсем, мордвасем, парисем, удмуртсем тата эпир чӑвашсем ӗнтӗ. Вӑл фестиваль пуҫланнӑ 1982 ҫулта. Эп ӑна питӗ лайӑх астӑвап. Пӗрремӗш фестиваль иртнӗччӗ Хусанта. Эп ун чухне Хусанта консерваторире вӗренеп. Вара пирӗн чӑваш композиторӗсем Филипп Лукин, Тимофей Фандеев пурччӗ ун чухне, Анисим Асламас, Александр Васильев килсе ҫитрӗҫ. Вот фестиваль ун чухнехи пекех халь те вӑл нумай концертсенчен тӑрать ӗнтӗ. Симфони концерчӗ, пысӑк симфониллӗ. Вот кӑҫал пирӗн чӑваш музыки те симфони кӑтартма пултарчӗ. Пирӗн Юрий Павлович Григорьев композитор симфони ҫырчӗ вӑл. Пысӑк симфони, пысӑк калӑпӑшлӑ. Ҫавӑн пекех Мари композиторӗ Анатолий Тихомиров, вӑл хӑй Мускавра пурӑнать, пӗтӗм пурнӑҫне Мускавра пурӑнса ирттернӗ тес пулать, анчах та вӑл та питӗ калӑплӑ ҫавӑн пек пысӑк симфони ҫырнӑ. Ӑна пирӗн симфони капелли пурте пӗлекен пирӗн Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Николаевич янраттарать ӗнтӗ вӑл симфонине. Ҫавӑн пекех Мордваран итлеме вӑл концертсене питӗ кӑсӑклӑ, мӗншӗн тесен пӗр вӑхӑтра эпир илтме пултаратпӑр хӑш республикӑн композиторӗсем вӑйлӑрах аталаннӑ е ӑнӑҫлӑрах тума пултарнӑ аталаннӑ теме ҫук пуль ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пӗр хайлав вӑл лайӑх пулма пултарать, тепри ун пек ӑнсах тухмасть. Ӑна питӗ нумай вӑхӑт иртсен ҫеҫ калама пултарать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен эпир историнче пӗлетпӗр, хӑш-пӗр опера питӗ паян янракан паллӑ оперӑсене те халӑх питӗ начар йышӑннӑ. Ҫавӑнпа эп калап, вот композитор мӗнле талантлӑ пулнине ӑна тепӗр 50 ҫултан калама пулать. Ун хайлавӗсем янраҫҫӗ пулсан, ун юррисем килӗшеҫҫӗ пулсан, миҫе ҫул, 300 ҫул иртет, эпир паян та паянхи кунхи музыка пекех итлетпӗр Моцарт, Вивальди, Бах кӗввисене. Ҫавӑн пекех эп шутлап, вӑхӑт иртсен-иртсен темле ала витӗр тухса чӑваш музыки юлать тесе шутлап. Маларах ҫак ултӑ республикӑсӑр пуҫсӑр пирӗн Коми республикинчен те килетчӗ. Вот Валентина Брызгалова, шел пулин те вӑл пирӗнтен уйрӑлса карӗ. Эпир ҫав пӗр-пӗринпе наци республики пулнипе тата пире пӗрлештерсе тӑрать ӗнтӗ ҫав пентатоника тепӗр эпир пилӗк нота тенине пӗлтерет ӗнтӗ вӑл. Вот анчах та ҫав пилӗк нотӑпа пӗр ноттинчен тепӗр нотти ҫав мотивӗ мӗнле пулнинчен пӗрин чӑваш музыки пулать, теприн мари музыки, теприн тутар музыки. Пӗр-пӗринчен ҫапах та эпир уйрӑлса тӑратпӑр. Ну, пӗрлӗхӗ те питӗ нумай. Ҫавӑнпа эп шутлап, ну, чи кирли вӑл пирӗн туслӑх ҫирӗпленсе пырать. Эпир тӗл пулатпӑр та савӑнатпӑр, пӗр-пӗрне куратпӑр, пӗлсе пыратпӑр, хӑш республикӑра, хӑшӗнче ҫамрӑксем нумайрах, хӑшӗнче сахалтарах. Вот ҫавӑнпа, ман шутпа, ҫавӑн пек профессилле пӗрлӗхле ӗҫлени вӑл аталанма, ман шутпа, питӗ пулӑшать. Но ытти мӗнӗсем те, эп шутлап, хирургсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ, врачсем те пӗр-пӗринпе ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Ун пек пулмасӑр, ман шутпа, аталанма пултараймастпӑр эпир. Апла пулсан эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх ҫак фестивале ҫамрӑк композиторсемпе паллашма тата пулса ҫитнӗ композиторсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫма ҫакӑн пирки йӗркелесе янӑ ҫак фестивале. Тӗрӗс ӑнлантӑм-и? Ҫапла, тӗрӗсех. Вот ку фестивальте мана питӗ савӑнтарчӗ. Эп ҫулла пуҫларӑм та шӑнкӑравлама композиторсене. Вот ҫын мӗнле ҫӗнӗ произведенисем пур. Ман патна шӑнкӑравлать пӗр хӗрача, чӑвашла Николай Нилович тет, эп тет чӑваш композитор, эп тӗлӗнсе карӑм, эп шутлап, эп 10 ҫул калаҫса ҫӳреп, вот эп чи чӑвашла калаҫма пултаракан юлашки чӑваш композиторӗ деп, ну, профессиллӗ композитор деп ӗнтӗ. Канаш районӗнче Хусан консерваторийӗ пӗтернӗ хӗрача ларать, вот вӑл фестивале хутшӑнать, халь хӑйӗн хайлавӗсене кӑтартать, вӑл 3 ҫул калла консерватори пӗтернӗ Хусанта, Алина Борисова вара Хусанта качча кайса ӗнтӗ, халь ачасемпе ларать, но эп шутлап, вӑл чӑваш музыкине малалла аталантарӗ тесе. Ун пек ҫамрӑксем пирӗн татах та пур. Вот Дима Пахмутов пур, вӑл Хусанта консерватори юлашки курсра вӗренет. Эп шутлап, вӑл чӑваша килет пуль тесе. Эп музыка училищинче вӗреннӗ чухнех пӗлеп. Ман шутпа питӗ талантлӑ композитор пек вӑл туйӑнать мана. Тата уйрӑмах вот чӑваш киношӗнче пирӗн кӗвӗсем, лайӑх кӗвӗсем ман шутпа янратать Антон Екшибаев пур. Ҫавӑнпа чӑваш музыкин пуласлӑхӗ лайӑхах пуль Ҫамрӑк ӑру пур апла. Николай Нилович, Чӑваш Республикин композиторсен пӗрлӗхӗн тата ҫак фестивалӗн малашнехи мӗнлерех тӗллевсем, хӑш еннелле аталанасшӑн эсир? Но фестиваль вӑл ҫултан ҫул кашни республикӑра пулса иртет. Вот тепӗр фестиваль вӑл иртет Саранск хулинче, мордвасем патӗнче. Вӗсен май уйӑхӗнче ирттерме вӗсем шухӑш тытрӗҫ. Эпир унта ҫавӑн пекех пурте пӗрле пуҫтарӑнатпӑр. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ музыка унта, паянхи фестиваль пекех унта камерлӑ музыка, симфониллӗ, хор валли ҫырнӑ, ачасем валли ҫырнӑ тата вӗсен мордвара уйрӑмлӑх пур, вӗсем халӑх инструментсем валли ҫырнӑ оркестр концерчӗ пулать. Пирӗн шел пулин те ун пек пысӑк оркестр ҫук, халӑх инструментсем валли вӑл шухӑшӗ пур ӗнтӗ, эп тахҫанах шутлаттӑмччӗ, пур вырӑс халӑх инструментсен оркестрӗ, а пирӗн вот чӑваш инструментсенчен тумалла тесе. Эпир ҫав пӗрремӗш утӑмне тунӑ, вот халӗ пӗр шӑпӑрпа пӗртик калама вӗрентӗмӗр, вӗрентӗмӗр темелле мар, вӑл шапӑр пулнӑ вӑл. Анчах та манӑҫа юлса пырать те, вӑл паян ҫӗнӗлле вӑй илсе кать шӑхличсемпе, параппансемпе, ҫавӑнпа пӗтсе лармасть вӑл, аталанать. Вот ҫавӑн пекрех. Апла пулсан чӑваш кӗвви малалла аталанса пырать. Композиторсем, ҫамрӑк композиторсем пур. Ҫапла-и, Николай Нилович? Эп хам енчен иккӗленмест, но ҫавӑн пек пултӑр тесен пирӗн питӗ нумай ӗҫлес пать. Вот халӗ питӗ савӑнтарать мана. Раҫҫей шайӗнче турӗ ҫавӑн пек Сириус теп пӗр вӗрентекен шкул. Вӑл чи талантлӑ ачасене пӗрле пуҫтарса вӗрентеҫҫӗ. Чи чаплӑ вӗрентекенсем, чи талантлисене. Пирӗн Чӑвашра та ҫавӑн пекки пулать, вӑл уҫӑлать. Ҫӗнӗ центр, вот ялсенче пурӑнакансене пуҫтарӑнсан, эп шутлап, вӑл пирӗн пурччӗ лицей Лебедев ячӗпе хисепленекен лицейран радиора ӗҫлекенсем, телевиденинче унтан нумай тухнӑ. Ҫавӑнпа эпир куратпӑр, усси пур ҫав ӗҫрен. Тепӗр 20 ҫултан композиторсем калаҫса ларӗҫ теп чӑваш телевиденийӗнче. Вара ҫак фестивальте тата та нумайрах композитор хутшӑнать ҫапла. Паллах. Тавах сире, Николай Нилович, пирӗн пата студине хӑнана килнӗшӗн сире эпир малалла ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тав чӗннӗшӗн. Хаклӑ куракансем, тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра паян хӑнара Чӑваш Республикин композиторсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Николай Нилович Казаков пулчӗ. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑм вӗҫленсе пырать, тепре тӗл пуличчен.